We youth, we cak muɔ̈ɔ̈th rin de Michael Manyɔk. Ke cï gääu arëët wo kɔc kuɔ, wään bï wo ke dem sutpa, wään cï rɛɛc looi. Ɣɛn abɔ̈ Australia, wo wodhie, wo bɔ̈ Australia wodhie. Wo ke thiëër, wo kɔc ke bɔ̈. Ku kë bï wo, ee rɛɛc ka bï wo cä bï Manyɔk bɛ ruai. Ruai ɣɔn cï Manyɔk ruai, yen nyin bɛ jäl ye köölë, acïn ye köölë kënë. Ka rɔn jɔt yen ë rinden, akuc nɔm lɔ dhuk ciëën. Ku le yen, acï Nhialic bɛ lɔ kuöny wook, abï lɔ bɛ̈n ciëën, abï payamde bɛ̈n bɛ̈n guiir lɔŋ akuma, abï bɛ̈n bɛ̈n cï bɛ̈n ye köölë, abï ye bɛ̈n tɔ̈u ëtënë, cï bɛ̈n ɣɔn cï lueel, ɣɛn cï bɛ̈n thiëëc wäär. Ye thaau ɣɔn ë kueŋ yen. Wek kɔc kuɔ acïn jam dït tɔ̈u. Raan ë cï jam wën, ee këlë këlë akën bɛ̈n, cï bɛ̈n jɔl wäär. Ajäŋ dït acï jɔl ɛɛdë, ajäŋ dït acï riɛc bɛ̈n, cï bɛ̈n piɔ̈u nyin wäär kueeri, riɛl en acï la dɛɛi, akën acï bɛ̈n cïn wäär. Yen bian kɔn acï dhuk ɛɛdë, ke ka kɔc ke cï dhuk kek käŋ. Acï kë bɛ a lueel ë këric. My apology wën cï Deŋ ë lueel, aŋuɔ̈t wa dhuɔ̈k piny adë, kɔc kuɔ. Acïn tɛ̈nda kënë. Wek wut Awulian, wek paan ë Tuic, acïn tɛ̈nda kënë. Anëŋ kë cï rɔt them, ku wook paan thëri, ke paan ku wook, ku acïn tɛ̈nda. I think, ka ke loi röt, acï wok ku la thïn ëbën. Ku cï Manyɔk, acï ku kuöc tɔ̈u wään thëëi, abï cï ba jam wään rac piɔ̈ɔ̈th. Ee kënë, aŋot bï we lɔ̈ŋ ënë, wa bun, pan wook awänyda, ku cïn ducïnda. Wek ŋic ducïnda wun thɛɛr, ducïnda paan bï Arabic, ducïn paan abï na Yuan, ducïnda Awulian, aŋiɛckë, wo cï tëër thok nɔm. Wo nhiaar röt. Raan bï wo lɔ̈ŋ arëët, raan cï rɔt jak dau, kɔc kuɔ. Acï kɔc tɔ̈u tëtï acï thɔ̈n wok arëët. Wën lɔ luɛl kë wënë, lɛ̈k Thudan, lɛ̈k kɔc dït Awulian, lɛ̈k Jɔl Biar Döl. Biar ë, kën ajak dau, thaar thok ëbën. Ku Biar Pol. Kɔc dït ka Awulian, kɔc dït ke paan Awulian ëbën kedhie. Jɛn kun wään cɔl këdäŋ music, wään loi releasing, akën ku bɛ̈n nhiaar, bï hɔ̈lɛk akën ku bɛ̈n nhiaar. Cän kɔc kɔ̈k akën piŋ, ku ɣɛn jam wɔ tɔ̈ të luɔi, raan akën tɔ̈ të luɔi. Akë cï wëi bɛ̈n gup, ee kë cï raan kënë kɔ̈u kɔŋ, bɛ lueel kɔ̈u ke lɛɛr töŋ thɛɛr kɔ̈u, cuk tïŋ thɛɛr kɔ̈u tɔ̈u. But yen kun wään, wek cï wo nɔ̈u. Kɔc ake yen ëbën wek cï wo nɔ̈u. Raan ëbën acï bɛ̈n dhiau wut yiic, ënɛn ë luɔi, ku ënɛn tɔ̈u thïn baai paande. Amën an ënɛn bɛ̈n ëbën miäk, ka kɔc kɔŋ yïn 24 hours, ku jɔ release bɛ looi. Nɛŋ cï rɔt bɛ looi miäk, ku acïn ŋiɛc cï bɛ rɔt looi. Abï kɔc ya. Ɛn, wo bï jäl ëmɛn të cï wo thök ënë, wo dhuk Juba. Wo la jäl Juba, wo la dhuk Australia të bï wo thïn. Lɔŋ lɔŋ, wek committee, wek laŋ keek, cuɔr ke lɔŋ, lɔŋ date 22, acuk bï cuɔp. Ɛn ajak am jäl date 28. Date 28, na ja bɛ jäl la Juba, la Nairobi, ja bɛ dhuk, wasting of time. Tïŋ bï Manyɔk dhuɔ̈k. Wën ye lueel ane, wën ye lueel ane financial, acïn kɔɔr financial. En kɔc lɔ̈ŋ ka kɔɔrku. Këdït bï bɛ dhuëëŋ, acïn dhuëëŋ. Acäk dhuëëŋ Manyɔk, acäk tääu piny. Cak lɔ̈ŋ, cak ke date 16. Lɔ̈ŋ cak ke date 16 cak ku jäl. Kɔc në kɔc bï tik nɔŋ Ethiopia, wën kɔc bï tik nɔŋ në Emirates. Wën ë request nɔŋ wo kɔc ke bɔ̈. Ku cuk lɛ̈k week, man kë resources, resources acie ke Manyɔk dhuɔ̈k. Ë lɔ̈ŋ bï wo lɔ̈ŋ ë paande. Kën am kɔc ya, wek paan wä man Manyɔk. Acie në kur je wo thok bɛ̈n tïŋ kënë. Paan abï na yual. Manyɔk acï lëu bï dhiau arëët, acï juöör, acï dhiu. Acï juöör dhiu ëbën. wël ke Manyɔk acï döŋ ë piny nɔm, ke bïk lɔ awamɛ ke history, ke comedy. Mit ku piɔ̈ɔ̈th, Manyɔk acï dhiëëu raan ëbën, ku cï bɛ̈ny ë baai, ku acï ku lɔ në thiëc ëbɛ̈n. Kënë aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, tɛ̈n puk Manyɔk cï bɛ taak. Manyɔk acï piny nɔm, acï tïŋ. Manyɔk acï wo cä piŋ piny nɔm ke wɔ wulen. Ku wään cïn rɔ̈m bɛ̈ɛ̈i bei, ku thiin cï bɛ̈ɛ̈i bei kënë. Abï Tuic yök bɛ̈n wo cuk ëmën, ke Manyɔk aa lɔ yen. Tïŋ kɔc ke cï röt ya tök. Nhialic abï tɔ̈ kenë wek wek paanda, ka cï kuɛɛr arëët. Wël kë kak luɛl keek. Na de ke cä la thiɛɛr thïn, ke këdï, ë path ɣɛɛr. Nhialic kenë wek.